Pirates high level and i-training e-Pirates ne-coaching apha ke-Pirates i-level iphezulu, so uzothola umuntu ololiweyo grand Orlando Pirates be-compete ne-top players pha, so uzofika team yakho enyuse level. Shopbob funeka ahambile umjida, zininzi club ezi-grand apha ke-Betway Premiership. Asithi bajonga i-club ngekho grand eyazi nayo lo win agent yakhe eyazi. Zikhona neZitellenbosch umjida, I think wadlala under Kevin Hunt ki-SuperSport United, ibona i-team ezi-grand fana iZitellenbosch ne-Durban City. Yabo nje i-mid-table clubs ezi-organized ezi-professionals zikhona. Majida namaGrootman, kule video ndithetha nge-players ezi-7 Orlando Pirates ehlukana nazo. Sezi-players ke bafethu yavani sezi-players ezi lamajida sinebhola asafuneka adlalile kwi-career zabo. Kula majida amayi-7 uyi-1 qha umjida over the age ka-30, so sizodlala ibhola is out. But ke lelo xesha ngoba Orlando Pirates funeke amajida iwavulele igate aqhubekeke ngecareer zabo. Lelo xesha uJune ayilo xesha elimnandi for abantu abadlala ibhola, for i-players ebhola amajida. Awuyazi ba ijonga next season uzawutya ntoni, ungavele uzibone se-Orlando Pirates and then uvuke ngomso usengena club. Not yonke into imnandi ngebhola amajida, but ke la majida anayo talent and so Orlando Pirates any teams ziyazifuna i-players esuka ku-Orlando Pirates, even ne-Kaizer Chiefs. Kule video ndithetha ngamajida avayayo Orlando Pirates and ngaze nesizathu uba kutheni amajida evaya. And Orlando Pirates ungathetha nantoni na ufuna ukuthetha ngo-Orlando Pirates, ayo team esoloko senza izinto ezi-grand, but Orlando Pirates ithembe ba Orlando Pirates i-players ayizitixeli, iyazikhulula. Ba umuntu makahambe ayofida ifamily yakhe, adlala ibhola, enze lento ayithandayo, akayigcini nje i-players Orlando Pirates. Even last season i-Pirates ibi-release i-players ezininzi kothuka abantu ikujonga thank you yazi vele ithi thank you xa ithumela lawe yakhona i-post. Soloko isothusa every season i-Pirates, like le season izakwenza same thing. Apha kule 7 zoqala from amajida adlala back ndiyotsho i-front. Oqala yawo goalkeeper uButhelezi andimboni. Zonke i-team ngokulamalanga funeke if ba uyi-football club funeke ube no number 2 oqondileyo jo. Player esibini landelayo ehambayo uThabiso Lebitso, wayi-quality grand uLebitso, and usuzophinda lityalwe futhi ngegoal entswimbo wayiskora ngeSoweto derby. Qha injuries mjida khange zikwazi umnceda for uba abe consistent. I-pro egrand discipline ejima grand yeziphetha kahle, and umjida usena 29, so unasi isikhathi from makadlala ibhola. Kulamalanga xa una 29 badlala yojona ku-34 35 zingaphi i-seasons apho, like 5 seasons yonke. Ininzi ibhola ongadlala, ininzi imali ongayenza futhi for uba mawuhlanganise future yakho nefamily yakho, support neencosi zakho. Xa una 29 so Orlando Pirates ininzi ibhola esizodlalwa apho. Dala sayibona lawe players suka Orlando Pirates qomana hayi umuntu amkhipha Pirates Stefan bajo ngecareer yakhe chayile okanye uyadla hayi. La muntu angaya kwenye club phela umbona athi Kaizer Chiefs okanye athi Sundowns. Example ngaba uThabiso Kutumela, zikhona ezinye examples engazicinga ngoku qha akho sikhathi for anifuna ukwenza video ende, but uThabiso Kutumela wachithwa iPirates waya kwenye team wabuyela eMaritzburg. Bofu zangabona eMaritzburg, wasana eMaritzburg, wasuka kiBaroka mos yasona iPirates yamchitha wathi eMaritzburg wathi Sundowns. Amanye amajida enza wabiza apha kule list nawo zingenzeka ezoways basenaso isikhathi sodlala ibhola, baenjoy ibhola. Makhehlene Makhawula yena uyilandela apha kule list yami. Awunojonga uMakhehlene because uMakhehlene una 34 ngoku. iPirates ufike seyimdala kakade umjida, and iPirates ngoku midfielders competition phana ikhona, and Pirates ayinasizathu nayo for uba uKhimi engamgcina uLanduza uMakhehlene because ezinye players eziphana ziki-same level, ezinye ziki-level engaphezulu kunaye. Play landelayo list yami Bandile Shano nayo kudala esiza pha Orlando Pirates, mara izinto zange zenzeke for yena umjida. I-team i-club ezininzi ezo-sign players bafethu zizothola i-quality grand. iPirates high level and i-training e-Pirates ne-coaching apha ke-Pirates i-level iphezulu, so uzothola umuntu ololiweyo grand Orlando Pirates be-compete ne-top players pha. So uzofika team yakho enyuse level. Bandile Shano uzaba ngomnye wayo. Play landelayo enye midfielder entswembe endimthandayo umjida uSeilalo Rasebocha, quality player thongo Iniesta, nobizwa Iniesta nje ke umjida
makahambe naye noba iPirates efuna umgcina yena makafuna umuva yena ayi club eGrand afike akadlala ibhola man ngoba Shockbob kufuneka ahambile umjida zininzi club eziGrand apha kwiBetway Premiership zikhona neziTellenbosch umjida I think wadlala under Kevin Hunt kwiSuperSport United ibona iiteam eziGrand fana neStellenbosch neDurban City yabo nje i-mid table clubs ezi-organized ezi-professional zikhona olasebotsha i-top pro nayo umjida enye iplayer uKabelo Dlamini mna 30 ngokumjida naye kanokwazi phina ehlala isizini angadlali enye iplayer defender eGrand futhi yathanda Orlando Pirates Thabiso Sisane naye umjida kudala ebuyile injury kudala fit ready for udlala but Abdeslam Wadu so Thabiso Sisane makahamba edlala ibhola sana 26 years old Sisane and uJimmy isizini yonke Orlando Pirates whoever's getting uSisane is getting a quality player. And then finally Boythumelo Radiopane Tumi sana 24 majida naye makahamba yodlala ibhola akanohlala 2-3 seasons oko kusengathathu angadlala regularly 24 zikhona iClub eziGrand makadlala iDisk umjida nazo bafethu namhlanje nicinga nto bafethu masincola lapha iComments zikhona iPlayers apha bafethu nicefana ba okay mhlambi zingahlala ingaba khona obvious 1 or 2 apha surprise ba hey jonga na ubani uhleli yabo izinto zakhona ebholeni izethusi izinto ebholeni but most iyavaya bafethu obviously lokudala salandela ibhola anyenzelekanga for uba ezinye izinto ezithethwe ngomnye umuntu siyazibonela ngokwethu nje ngobukela ibhola season by season udala sibukela ibhola amafondini sayazi yazicaceliwe before yenzeke balo Paris izothumela lawe yathi thank you engale balo support channel bafethu ngo like okanye subscribe mojo